El ventilador mecánico de emergencia para UCI es un equipo que brinda apoyo respiratorio al paciente cuando presenta insuficiencia respiratoria. Presenta una ventaja técnica en el mecanismo respecto a otros equipos. El ventilador mecánico está en etapa de pruebas y pronto en validación. Cuenta con 3 modos de ventilación utilizados por los intensivistas: modo por volumen, por presión y asistido. Comparando con los países de la OECD, que tienen en promedio 16 camas UCI con su respectivo ventilador por cada 100.000 habitantes, Perú debería tener 5.000, por lo cual estimamos un déficit de 3.000 camas UCI y ventiladores mecánicos. Con el invento podríamos abastecer el 10%, que representa una demanda potencial de 300 ventiladores mecánicos. El invento ya cuenta con patente en trámite y se solicitará la autorización de la DGMEDIT para su fabricación y con futura comercialización de este ventilador mecánico. Nuestro invento presenta un impacto, pues permite salvar vidas, brindando una oportunidad a pacientes que se encuentran recibiendo tratamiento en sala de unidades de cuidados intensivos. Nuestro proyecto tiene una relación directa con el COVID-19, pues permitirá reducir el déficit de camas que presentan esta tecnología. Creemos que el trabajo conjunto academia-empresa es muy importante para el desarrollo del país. Alumnos de UTEC están participando en el desarrollo de una solución para un problema real que está afectando al país.